Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Naalakkersaata? Ja. Ja. Taava. Naalakkersaata. Taamaasarluta ilaa. Aap. Naalakkersaata. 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 1-0. Ja. Aap. Naalakkersaata. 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 1-1. Naggataaq. Ajorsartoq. Imerfinnaallissoq. Aap. Ilaa. Naalakkersaata. Naalakkersaata. Nå. Qilaleraanni imerfimmi ajorsartut aalleqqumigut. Kisianni tassa ullumikkut assigiinngitsunik Issittormiuaqqanik sammisaqarniarpugut. Imerluarluni pingaaruteqartorujussuusarpoq. Oj. Tuk. Oh. Assigiinngitsut qalipaat. Assigiinngillat. Qaamanerulaaraaginnarlu. Uanga qaamaneruvoq. Tassami unartaa. Nå. Ii. Nå, oqarlunga meeqqanut. Imerluartarnissaq pingaaruteqartoq. Aap. Ilaa. Imiinnarmik. Nå, ullumikkut Issittormiuaqqanik assigiinngitsunik sammisassavarput. Suna? Aallaqqaammut illit Kajulu. Kaju ataavalu. Kinalumaa? Uanga Napaarnuuna Kaju, Kajullu ataava pinnguarnikuugatta. Ja, ja. Sunama pinnguatigigissi? Eqqoriarniaruk. Ja. Sisamaariarassi twisterernissarsi ilimaginngilara. Sisamaasinnaappoq twisterimi. Ja. Ajornarpoq ilaa. Taava qoriarpara Olsenertusi. Naa. Naa. Ataasiaannaq eqqoriaasinnaanngorputit. Okay, massakkut eqqussavara. Sisamaagassi. Arpasaqattaarpisi? Arpappisi? Ja, qanoq. Qimaavisi? Immannguaq. Okay, attortaappussi taava, attortaappussi. Ai, eqqunngitsoorpat. Immaqa takuinnarutsigu pitsaanerussaaq. Ilaa meeqqat? Okay, taava takujumaarparput sulerisimanersusi, taava takoreerutsigit eqqoriaqqikkumaarpunga. Okay, aap. Nå. Takuinnassavarput? Aa, ajunngilaq. Aataaliaasi qaalertoq. Hej. Immaqa. Aa. Aa, taalunga toqqortaakkusukkaluartut. Marluinnaallusi. Tamatta. Tamatta. Oj, taava qanoq, Ilissi kisitseqqaarniaritsi. Taava uagut Maalilu toqqussaagut. Marlukkaarluta. Tamaaseqisa. Aa, ilariikkaarluta. Ja. Taava ilissi ilariippusi, uagut ilariippugut. Ja. Okay. Ilissi kisitsigussi uagut toqqussaagut. Okay. Nå, ata, Kajulu toqqulerput, taava kisitsilerpugut. Aa, qulit tungaanut ilaa. Ilaa, qulit tungaanut kisitsiniarta. Aa. Ilissi toqquinnassaasi. Ja. Uanga uuminnga asserlunga. Kalaallisut imaluunniit danskisut kisitsissaagut. Kalaallisut. Aa. Ja. Illit kalaallisut, uanga danskisut. Aa. Taava ataatsikkarluta. Aa, misilissaarpit? Qa? Ja. Ataaseq. Marluk. To. Pingasut. Tre. Sisamat. Fire. Tallimat. Fem. Arfinillit. Seks. Arfineq-marluk. Syv. Arfineq-pingasut. Otte. Qulingiluat imaluunniit arfineq-sisamat. Ni. Qulit. 10. Ujarlilerpugut. Sumiippammita? Go. Ersittoqan. Uanga ikugarpunga. Uanga alakkaalerpunga. Maani arlaanniikkunarput. Sooruna? Soorlu kissartoqartoq. Nillertoq isumaqarluni ungasittoq. Taava kissartoq isumaqarluni qanittoq. Ja. Taamatut. Taamanna kissartoq. Immaqa. Suuffa ataani. Kisianni taanna nillerpoq. Aa, ussimi. Aa! Kaju, tupassaari. Kaju, tupassaari. Kaju, nå, ata ujartussanngorparput. Ata sumiippa? Immaqa aamma taqqamaniippoq. Uaniippa? Taxi iluaniippa? Naa. Kaju ata angisoorujussuuvoq. Immaqa igaffimmi. Igaffimmi. Naa, soqimita. Uani. Aamma igaffik inoqarpasinngilaq. Igaffik inoqat? Immaqa ikani tungaaniippoq taava aamma. Kaju illaatigivaatigut. Kaju naa ata. Sivitsorpoq. Immaqa toqqoqattaaq. Ai, naa. Silamukarsimavoq. Immaqa qiuliivippoq. Nassaarivarput. Kaju, aa, taava qiiusinnaanngilaq. Naa. Kisianni isertissaarput. Kaju, aa, taava nassaarivarput. Inequnaq. Anisimavoq. Uha! Sila perseqaaq. Perseqaaq. Yay! Aasianorersuaq. Yay! Imaallaat toqqortaatilaarpugut. Ila. Nuann? Assut. Kaju nuannisarpit? Illimmi? Yay. Nå. Meeqqat. Imaallaat toqqortaatigut takulaarparsi. Nuanneq. Takuss. Takuliuk. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfineq, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Naa inuk. Aa, tassunga toqqoravit. Inulliaasi. Suli nassaarinngilarma. Aa, okay. Nammita inuk. Inulliaasi. Sooruna? Taa. Sunaana? Ilisigavit? Nå. Immaqalu Kaju ilisisimasoq. Titartaasoqarsimavoq. Allaqqavoq anaana, Aqqalu, ataata, Malu. Qeqqaniittaruna suna? Sunami taavaana? Immaqa illoq. Oo. Immaqaluunniit kaangeq. Oo, kaagingasinnaavoq. Taanna neruutitaqarluni. Aappi aamma taamaattungasinnaavoq. Ilaa. Aa, allattoqarsimavoq. Qanoq allaqqava? Atuassavara. Qaa? Atualerpara. Hej, Issittormiuaqqat. Aa, hej. Uanga ateqarpunga Malu Maria Lyberth. Tallimanillu ukioqarlunga. Allassinnaannginnama anaanama allassuppaanga. Aqqaloqarpunga, Aqqalu Helgemik ateqarpoq, ataatsimillu ukioqarluni. Oo, inequnarpaluk. Anaanaga ateqarpoq Natuk, ataatagalu ateqarluni Ulrik Karl. Nalliunnissara qanillisoq paasivarput coronamik tunillatsissimalluta. Oh, nej. Hov. Erinigeruttorlugu nunaqqatitsinnut kaffillernissarput. Coronarattali kaffillersinnaajunnaaratta paasilluarpara tunillaassuinnginniassagatta inunnik. Aa, pikkorik. 08.02.22 nalliullunga iteriartuaarpunga. Anaanaga ataata Aqqalugalu lagkage tigummiarlugu erinarsorfigigaannga. Erinarsoreermatalu naneruut qamippara. Wow. Immaqa taamatut. Poortugarsiassannillu Aqqaluma tunivaanga. Nalliunninnilu anisinnaannginnatta aliikkusersoqatigiippugut mamarisannillu nerilluta. Ualikkut aatama aamma poortugarsiassannik pajuppaanga. Nuannaraakka poortugarsiakka. Coronarunnaarutta nalliussimanera kaffilliutigissavarput. Kaffillersinnaannginnitsinnut peqqutaavoq inunnik allanik tunillaassannginnatta. Qujanarlu tusarnaarassi. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Malu. Wow. Wow. Hej Malu. Hej Malu. Issittormiuaqqanut. Aqqalullu. Issittormiuaqqanut allassimasoq Malu aat. Ja. Ja. Tassa aamma meeqqat oqaluttuat takuteqqittaratsigit ilaa. Ja. Oqaluttualiaat uatsinnut nassiukkunikku taava uagut isiginnaartissilluta takutittarlugu. Ja. Taanna aamma takutissuarput. Takutitsigu isiginnaartitsilluta. Immaqa illit ataata. Ja. Uanga, oo. Illit immaqa anaana. Najaparnuup una aperissavarput ilaarusunnersoq. Ilaa. Qaa. Aperiartupillassuaq taava piareersassuugut. Aap, ilaa. Piareersalerpara. Ularikkaali. Erinarsorta? Ja. Ullumi Malu Maria nalliuppoq. Qassinimmita ukioqaleqaa. Tamatta Malu Maria pilluaqquarput inuiani nuannaaqqullugit. Ullumi Malu Maria nalliuttoq. Sunimmi taava tunissuteqaa. Tamatta Malu Maria pilluaqquarput pingasoriarluta hurraartorluta. Hurra, hurra, hurra! Aa, tallimariassavarput. Ja, ja. Tallimaliussagami. Ja. Hurra, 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 hurra! Pilluarit. Qujan. Pilluarit. Ja. Aana pissat. Wow, Aqqalu tigulaarsinnaavara. Ja. Aqqalulu marluk. Aamma aqatiginiar. Ila Aqqalu. Aqqalu Helgi, hej. Ja. Uu, sinnalerpungami taava aana. Sinnalerpungami. Una supulaassaviuk? Aa, ja. Qamisnajulerami. Aana qamissavara. Supulluarlugu. Ja. Taava una. Wow! Issittormiuaqqaninngaanniit qungaseqqut. Ja. Ja. Atilaariarlugu immaqa aamma nasitualerneqarsinnaavoq. Aa. Ja. Eqqalu misilissavara. Angerpippara. Ja. Takussavarsi. Tangua, tangua, tangua. Yay! Ussi aamma aataapput pajussimagami aalaariarlugu, ila? Ja. Ja. Aataapput pajussimasoq. Aa, nuann', aamma aana lagkagessat. Aqqalu Helge tigussavara. Okay. Aqqalu anaanamukassavit? Aqqalu ataatsimik ukioqarami paarilaariarlugu. Aa. Ja. Aataa tunniussaa. Aataa qujanaq. Wow. Juhu. Suunuku. Aalisarsinnaalerpugut Aqqalulu. Ila. Tassa kaffisortitsiumaarpugut. Massakkut kaffisortitsisinnaannginnatta Aqqalulu marluullusi pinnguallaaqattaaginnarumaarpusi. Ja. Taava coronareerutta kaffisortitsiumaarpugut, nunaqqatigut qaaqqullugit. Ila. Imaassinnaavoq taakku poortukkannassartut. Ja, ila. Juhu. Aajuna Aqqalup atugassaa. Undskyld. Aap. Aqqalulu marluulluta aalisarniassagutta. Qeerlutuunik. Taava immaqa unnugu qeerlutuutussuugut. Tassa kisianni, ja, Ulrik Karlsuuteqarpugut qeqatitsivimmi. Pisiniarnikuunnginnatta qeerlutuumik, immaqa qeerlutuutorsinnaanngilagut. Asuligooq uku qeerlutuut. Ja, pinnguarsinnaavugut nerisuusaarlugit qeerlutuut. Ataatatut neriaruk. Ak. Uanga nerisassara. Ja. Ja. Anaana aamma. Aana. Aa, qujan. Ilinnullu. Ja. Aa, nuanneq immitsinnut aliikkusersorujoortugut. Ila. Kisianni mamarisatit unnugu igasinnaavagut. Ila. Ja. Ii, ja. Taannaqa. Nå. Taama kaffisortitsilerutta nerisassanik ulikkaarumaarpoq. Kaajorpassuit. Aa, aataapajuk torraraa iluatsitsilluaavissimasoq, qujanaqaaq pajussimagaatit. Ila, imaallaat angerlarsimarujoornitsinni pinnguarsinnaavunga. Ila. Ila. Sianerfigiartulaassavarput, telefon inimiikkami. Ja. Ila, sianerfigiartoqqitsigu. Ja. Naa. Aa, nuanneq. Imaallaat takutilaarparput, ja. Mette Marie inuuissiorsimanera. Ila. Ja. Immaqa taamatukanneq ulloq atorsimassavaat. Ila. Neriuppunga eqqorsimallugu. Ila. Kisianni aamma uagut inuuissiorpugut februaarimi. Ja. Tassa Malu Maria inueqatigingajaavippat. Ja. Ulluni marlunnik nikingalaaginnarlusi. Ja. Malu Maria januaarilliaasi. Februar 5-anni nalliuttarpoq uanga 10-ani. Uanga 13-ianni. Ja. Nuanneq. Taava inuuigut qalittuaraallutik. Uanga pilluarta tamatta. Ila pilluarta. Uanga Malu Mariatulli coronarpunga inuuissiorlunga. Aappi. Uangaanngitsoq. Ja. Uanga sapaammi inuuissiorpunga. Taava coronarnitsinni uanga Malu Mariatulli kaffisortitsinngilagut. Uanga aamma. Kisimi ilaquttakka ilagivakka. Eqqissivilluta. Illit sutaarpit? Uku atukkakka iverut. Nå, oj. Aamma una ujami iluaniippoq. Ai. Torrak. Nuanneq inuuissiorluni. Pisaarusunngikkaluarama eqqaarama sipaalaarniarta. Taava angutaatima pisisimagamiuk. Wow. Kisianni eqqaamavara meeraalluni poortukkat eriniginarnerpaarpaasartut. Taava kisianni massakkut ingersimasunngornikuulluni immaqa ataatsimoornissaq pingaarnerulluni. Ila. Asasagut, ikinngutigut, qanigisagut najorlugit. Ila. Kisianni tassa coronamik pisitsisarnermut. Ja. Taamaammat inuit ilaat immaqa inuuissiorput coronarlutik malumariatulli. Kisianni taamaakkaluartoq ulloq atorluarneqarsinnaavoq. Soorlu malukkut ilaquttanilu ullaakkut iterluarsimapput. Aataavatalu pajussimallugu. Ja. Aqqalua inequnarpaluk. Ataatsimi ukiulik. Aa, unukuna. Taava kaagimi aamma titartaasimavoq. Supuaagooq erinarsorfigitereermat. Ullua nuannerpaluk atorluarsimarpaluppaat. Ila. Aammami coronaraluarluni ulloq atorluarneqarsinnaavoq. Ila. Ilaanni. Immaqa kaffisortitsereersimassapput. Ila. Immaqa isaarrassimassapput inuit. Ila. Aa, qanoq nuann'. Qanoq tipigit iserlugu illuat, inaat, immaqa kaffisunnialaannguaq. Ija. Uanga kaffisussagaluarpunga. Uangalu. Kisianni tassa meeqqat oqaluttuaat sammisaratsigit Issittormiuaqqani. Illit aamma, illit isiginnaartoq, illit oqaluttuaateqaruit arlaannik, imaassinnaavoq misiginikuusat, imaluunniit oqaluttuaq ilumuunngitsoq aamma oqaluttuanik uatsinnut nassiussinnaavat. Maileqarpugut, maani nuisissinnaavarput, issittormiuaqqat@knr.gl. Tassunga allaffigisinnaavatsigit, imaluunniit Facebookeqarpugut, ateqarpoq Issittormiuaqqat, taanna nassaariarlugu Messengerikkut allassinnaavusi. Erininaq takunissaa qanoq allassimanersusi. Aamma isiginnaartitsilaarluni, takutilaarlugu, pinnguarluta, nuanneq taamatut takutissinnaagipput. Ila. Ila. Siornatigut aamma meeqqat oqaluttuaat imaattornikuuvugut, takutinnikuuvugut. Taamaattumik ilissi aamma nassiussisinnaavusi, taava taakku oqaluttualiasi atuarumaarpagut, taavalu takutillugit. Ja. Takisuusariaqanngilaq aamma naatsuaraasinnaavoq. Kaju ilaatikkusukkussiuk Kaju ilaatissinnaavarsi. Ila. Pissanganaq. Taava isiginnaartitsilerutta imaassinnaavoq Kaju nueriasaartoq. Ja. Napalluni. Aa. Aa. Immaqa arlaat oqaluttuarisimagaa Kaju napasoq. Aa. Oo. Kisianni aamma imaassinnaavoq Kaju ilaasoq oqaluttuamik ilaanngikkaluartoq. Ila. Nå. Ullumikkut sammisagut nuanneq. Ila. Ja. Toqquttaappusi. Taavalu Malu Mariap oqaluttuaq atuarparput takutillugulu. Ja. Issittormiuaqqat. Tamaanga. Killeqalerpoq. Nå, meeqqat takoqqikkumaarpugut. Tamassi. Bye. Bye.